Dul, biar babe tukang ngomel, hah? Namanya me anak, biar kate kaki bakal kepale, kepale bakal kaki. Hah? Demi lu, babe ikhlas. Ini memang kemauan babe, Dul. Hah? Bukan kecewain lu, bukan. Kemauan babe supaya lu bisa pinter sekolahnya, hah? Bisa tinggi sekolahnya, bisa jadi orang pangkat. Hah? Jangan kayak babe jadi supir atau lu ntar jadi tukang buah, hah? Tukang layangan, calok tanah. Bukan itu yang gue mau, Dul. Sekali-sekali lu jadi gubernur gitu. Dul, lo tahu kan, Dul? Hah? Gua rela jual tanah berhektar-hektar buat sekolahin lo, biar lo jadi orang pinter, lo kagak ngeblangsak hidup kayak gue, kayak nyak lo, kayak nenek moyang lo. Hah? Ini lo udah jadi tukang insinyur, udah pinter, masih aja mau dibudakin orang. Kalau cuma jadi supir, ngapain lu sekolah tinggi-tinggi? Ngapain gue keluarin duit banyak-banyak? Lebih baik gue pergi haji berduanya lo. Dul, gue berani tunda pergi haji berduanya lo, sebab gue pengen lo jadi orang pinter, jadi orang gede, supaya hidup kita nggak susah. Dibodohin orang terus. Besok lo pulangin tuh mobil. Gue gak suka lo jadi supir. Dul, sabar ya. Jadi psikotes itu buat ngetes lo jujur apa enggak gitu? Ya begitulah. Dul, lo bilang sama kantor lo, ya. Kalau soal kejujuran nggak usah dites-tes begitu. Lo ngerti? Gue nih yang tanggung jawab. Kalau perlu leher gue bakal tanggungannya. Ye, kok abang jadi marah-marah sih? Jelas aja gue marah. Sejak bujak dari zaman nenek moyang kita sampai sekarang, sampai gue nih nggak pernah gue berbuat nggak jujur. Kan gue udah pesan sama lo pada supaya hidup jujur, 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 jujur. Supaya hidup kita nggak hancur. Enak aja. Lo lagi mau aja dites. Itu kan cuma formalitas saja, Be. Kalau kita mau dapat kerjaan yang benar, kita harus melalui prosedur. Ngomongan lo nggak berkelime. Pakai formalitas leh, produser, psikotes, bisa lepit. Udah deh ah, makan marah-marah melulu, kagak jadi daging.